Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin habibil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil huda wat tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Fa ya ayyuhal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur kepada Allah nyang mantong neubri sehat badan kepada geutanyoe hingga dapat geutanyoe langkah bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe, yaitu majlis zikir wal ilmu. Nyoe hana laén teumpat nyang paleng gét ateueh peurmukaan bumoe Allah, melainkan majlis zikir dan majlis ilmu. Meunyoe majlis judi nyan paleng brok. Ilikot nibak nyan seulaweuet beunadakan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe limpahkan kepada revolusi Islam, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada seluruh keluarga beliau dan sahabat beliau, dan kepada seluruh alim ulama, baik ulama nyang ka leupah neuwoe bak Allah maupun ulama nyang mantong tinggai ateueh rhueng donya nyoe sibagoe lampu peuneurang bagi geutanyoe. Hormat takzim kepada Teungku Imum dan hormat takzim kepada Teungku Geuchik dan tuha peuet, tuha lapan, tuha muda dan tuha pemuda, dan kepada seluruh perangkat desa nyang na hadir maupun nyang hana hadir. Hadir mandum. Perangkat hadir mandum. Alhamdulillah. Di perangkat nyang taat keu Allah, perangkat nyang tem patuh terhadap perintah Allah. Nyang keu nyan perangkat nyang gét, perangkat nyang tem peugét-peugét. Nah, nyang gét, perangkat nyang tem peugét lagée-lagée nyoe. Nyang gét, perangkat nyang setuju ateueh nama nan u akhirat geugleueng gaki lam tanoh. Nyan perangkat nyang gét. Bék lagée perangkat gampông lôn. Tapeuduek bui meulasah, hana ijak. Lhée droe ureuëng, péng peugah-peugah sapat malée. Nyoe bak droe nanggai lôn peugah. Inoe hana meunan, eh? Nyang bék raya that meusu deungoe igoe. Ya, perangkat gampông lôn meunan. Teungku seumeubeuet, bak sagoe nyan sidroe, sagoe nyan sidroe. Tinggai tuha-tuha dua droe teuk dandang geuwoe bak Allah. Jeuet cit item sadar, pada hana sadar. Dan yang teristimewa sekali kepada seluruh jamaah, baik jamaah ureuëng agam maupun jamaah ureuëng inong nyang ka teuntée geuridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi malam nyoe lôn hana lôn peugah masalah keulebihan buleuen Rajab. Peue malam lé? Hah? Ah, malam Jumat ka malam Rajab, ah. Malam Jumat. Ah, malam Jumat. Mungkin aja tengok malam Rajab. Malam nyoe malam Jumat, tapi daroh dalam buleuen Rajab. Ma keulebihan cukup jai. Hana lôn peugah, sabab meunoe hana lôn peugah. Teukeudi cit hana neuteupeue keulebihan nyan, nyang pahala neubri lé Allah keu droeneuh hana geukoh, deungon seubab hana neuteupeue keulebihan. Nyan ban pahala teutab le geubri lé Allah, walaupun droeneuh hana neuteupeue keulebihan. Nyang meumasalah jih malam nyoe, kon masalah teupeue hana keulebihan ngon na keulebihan. Peue cit tem peubuet ngon han tem, nyan masalah. Teukeudi hana tateupeue keulebihan, hana peue-peue nyang bak Allah. Sabab hana wajéb teupeue. Mak keupeue cit tateupeue nak menggairahkan tanyoe untuk taibadat. Lagée contoh tanyoe keureuja bak gob, ha? Ya, ataupun keureuja warong sie hanya kakoh naleueng lagée lôn jameun yoh mantong ubit-ubit. Nyan kakoh naleueng, tu lesen naleueng roh keunan péng 5.000, 5.000 jameun le. Gairah tanyoe di takoh naleueng sabab na ujrah. Ya, na ongkoh-koh. Nyoe meunan cit nyak kajak beuet, gah tujoh na Honda nteuk. Ti nyak watée jak beuet gairah jih. Sampai trok ideh watée trok dayah nyan na, mi ya, watée trok dayah. Bak-bak teumpat beuet kitab na, paudu kitab. Kai gamba Honda lé si nyak droe nyoe. Ya, gamba Honda. Honda bibir raya gamba lé si nyak droe. Mak lôn nyoe ituléh bak uyueb. Ituléh komentar uyueb, mak ilôn nyoe. Tapi leubeh gét mi neusayang keu aneuk, neukeubah péng, neubloe Honda raya-raya, na bagah meuninggai. Ya. Kah, peue cit lôn neupeugah bak malam nyoe adalah keukuatan geutanyoe pada dasar jih pat na ék dan ibadat keu Allah. Na peureulée neuteupat mi. Nah, keukuatan dasar tanyoe yaitu na ék dan ibadat keu Allah, bak Allah. Teuh bukti bak Allah. Rasulullah bak saboh uroe neujak-jak deungon Muaz bin Jabal. Nan turi Muaz bin Jabal? Ha? Hana sama, berarti lôn pih hana, sabab hana meurumpok. Nyoe mungken nyan turi nyang hayeue droe nyoe. Ya. Jadi, wa an Muaz bin Jabal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu biyadihi wa qala, "Ya Muaz, inni la uhibbuka." Nyan kheun lé Nabi. Nyoe kata-kata istimewa. "Inni la uhibbuka." Deungon neujak-jak Rasulullah ataupun neuduek deungon Muaz bin Jabal, neucok jaroe Muaz lé Allah, neucok jaroe Muaz lé Rasulullah. Lalu neuucapkan kata-kata cinta. Ka nyoe meunan. Jih óh watée taucap kata-kata cinta, watée tamat jaroe leubeh meureusab. Nyoe na mi peungalaman nyang kana? Nyoe, ya, peungalaman nyang kana. Óh watée tacok jaroe ureuëng taucapkan kata-kata cinta leubeh meureusab lam jiwa. Karena Rasulullah sangat sayang dan cinta kepada Muaz bin Jabal, neucok jaroe Muaz lé Rasulullah, lalu neumeusumpah Rasulullah, berarti cinta kon cinta bohong. Nyoe Rasulullah meusumpah beutôi-beutôi cinta keu Muaz. Kon lagée meusumpah lé lakoe tanyoe sigohlom jadeh ngon tanyoe, ha? Ya, bah. Dek, wallah lôn galak keu droeneuh. Ya, bah. 3 minggu lheueh nyan ka deuh laén lom. Ya, bah, kadang trok meulhèe boh peurumoh geuh. Hai jeuet cit, ha? Ibadat keu Allah, laén pih hai. Ya, bah, ka. Ya, nah. Bèk lé na deuh su nyang boh na, na meugroe-groe. Oh, alhamdulillah. Ya, ka ho ka trok. Geucok jaroe Rasul, geucok jaroe Muaz lé Rasul neukheun, "Wallah, demi Allah, inni," lafai taukid, lé geupeutaukid deungon kasam, "wallah," geutamah lom lé Rasulullah, "Inni," keubiet-keubiet bahwa sungguh lôn, kon saboh, lhèe boh taukid geupeuduek, "la uhibbuka," geutamah lom. Brat that-that cinta nyan, lhèe boh iduek taukid. Wallah saboh, inni saboh, la uhibbuka. Sungguh-sungguh aku cinta padamu, wahai Muaz bin Jabal. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe tanyoe cinta keu kekasih, na ingin kekasih tanyoe ceulaka? Hana. Na ingin kekasih geutanyoe menderita? Hana. Mandum hana. Lagèe tanyoe cinta keu aneuk teuh. Meubak jamoe han tapikap, uroe malam tameujaga, nibak pijét tajaga, bak makanan tageut tajaga, siuroe hana ipajoh bu, weueh ateueh, susah ateueh. Peue sakét sinyak hana ipajoh-pajoh bu, pakon? Karena mahabbah nyang na lam dada geutanyoe keupada aneuk geutanyoe brat that-that, hana tateupat peugah. Walaupun aneuk geutanyoe hi meunan-meunan ju, tapi mahabbah nyang cukup brat membutuhkan lam até geutanyoe keupada aneuk nyan sehingga aneuk nyan teujaga seulamat sampai rayeuk. Nyan ban. Maka lé Rasulullah hana ingin Muaz bin Jabal menjadi ureuëng nyang rugoe dan ceulaka. Maka neukheun lé Rasulullah bak Mu'ad, "Wa usika ya Mu'ad, lôn wasiet keu gata, wahai Mu'ad, la tada'anna fi duburi kulli salatika taqul, Allahumma inni." Udah haji? Hah? Neupeugah lé Rasulullah bak Mu'ad bin Jabal, "Ya Mu'ad, bék tuwoe-tuwoe gata tieb-tieb óh lheueh seumbahyang, peu kheueh seumbahyang sunat, peu kheueh seumbahyang wajéb, ya, peu kheueh seumbahyang dua boh sagai, hana laén." Peue doa jih? "Wahai Tuhanku, neubantu lôn, ya Allah, di ateueh ingat keu Droeneuh." Toh na teungoh doa nyoe? Ha? Allahumma a'inni. Hana ingat. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Nyoe ingat, neukheun sabe-sabe doa nyoe. Neukheun sabe that, tieb-tieb lheueh seumbahyang. Ya Allah, neubantu lôn untuk meuingat keu Droeneuh. Maka lé geutanyoe tabeuzikir keu Allah untuk ingat Allah. Ya lagée tapeurusa nyoe, nyoe seumata karena bantuan daripada Allah. Pakon tameuzikir? Karena zikir nyoe adalah sibagoe ie untuk siram até geutanyoe nyang ka geursang. Até geutanyoe geursang tho, maka peureulée keu ie. Ie jih hana laén adalah beuzikir keupada Allah. Taingat akan Allah. Sabe-sabe taingat akan Allah. Sabab meunyoe gleh até geutanyoe, insya Allah, óh watée taibadat keu Allah mudah. Maka neupeugah, salah saboh tanda tanyoe han-é taibadat keu Allah, qaswatul qulub, kreueh até. Kreueh até nyoe na peuet faktor jih. Cuma tapeugah mantong saboh nyang leubeh peunteng. Peue teuma peunyebab kreueh até? Roh meupajoh ata hareuem. Roh meupajoh ata, neulang sigoe teuk, roh meupajoh ata hareuem. Hareuem na dua jih. Na hareuem li zatih, na hareuem li aridiyah. Hareuem li zatih memang dasar kon ka hareuem lagée sie bui, sie asée, péng cieb, peue lom, péng sabée. Nyan hareuem li zatih, injih ju hareuem nyan. Na hareuem li aridih pada dasar jih memang haleue lagée tanyoe bloe eungkot. Na haleue eungkot peue hana? Haleue. Soe peugah hana haleue eungkot? Tapi watée tajok bak peurumoh teuka ipeuhareuem. Nyan di peurumoh geutanyoe. Ipeuhareuem eungkot nyan. Hana gét jeuet dibai peusuci eungkot. Maka neupeugah teuk lakoe sinyak lôn, that bingkeng ureuëng, that kreueh até geuh. Asai geuwoe teutap na buka jurus. Jungkap punggong-punggong lam bangon geusipa teuh. Pakon han meunan? Karena mungken makanan kureueng gét bak neujaga. Watée neupeugah lé droen hai lôb lam ulée geuh, sabab até kreueh that. Jadi makanan nyang neutagun neubi keu aneuëk neuh, nyoe neupeugleh-peugleh. Neujaga beugét that. Meunan cit bajée-bajée nyan. Bék neulamon-lamon. Nyang aneuëk miet, sabe aneuëk miet. Ureuëng tuha tanyoe bajée taibadat beumeuoh cara rhah sabab tapeutoe droe ngon Allah. Beusuci watée tameusuci bajée. Bék meukeuleueh teuju, asai ka lheueh tarhah ka jeuet. Kon gleh peureulée suci. Gleh gohlom teuntée suci, suci pun gohlom teuntée gleh. Hai tem sapat, jeuet meusapat, jeuet hana meusapat. Ya, kadang bajée kuto tapi suci. Kadang bajée gleh hana suci. Kadang gleh, suci, tem cit. Nya meunan jih. Maka beugöt that neujaga. Óh lheueh nyan bu watèe neupeuduek, neukheun doa-doa. Na tom neukheun doa watèe neupeuduek bu? Na? Ha? Hana? Oh, bismillah. Neukheun teuma nak lôn peugah. Neukheun beuh. Nak leumbut até aneuk neuh. Nak leumbut até lah lakoe neuh, hana panyang beuôk sagai. Hana meuhèt pih takheun, ka jeuet keu zikir teuh nyan siuroe-uroe. Teuma hana teupeu kheun bak watèe dara breuh sagai. Meunyoe uroe-uroe laén na takheun. Watèe dara breuh hana takheun. Nyoe neukheun. Até aneuk neuh nak göt. Até lakoe neuh nak göt, nak geuakai. Peue takheun, watèe neurah breuh. Breuh watèe geurah bèk lagèe-lagèe sot sabé neuwé. Bèk neuwé meunoe sabé, meunoe-meunoe jih. Ha, puta-puta, beumeubolak that lé. Lagèe nyoe tabolak-bolak até nyoe, beumeubolak-bolak até ureueng teupajoh, pajoh bu pada dari hana göt keu göt kan tafaol. Tafaol. Ha, bu dari hana göt beugöt, ya Allah. Takheun, "Ya Latif, ya Latif." Teuradap nyang breuh. Na tom kheun, ha? Na, na. Usi ya hana tanyoe? Oh, na, na. Ha, kheun, "Ya Latif, ya Latif." Teuradap nyang breuh. Ya, na. Ya Allah, neupeuleumbut até aneuk lôn, neupeuleumbut até lakoe lôn. Bèk brôk-brôk akai. Nyang keuh watèe neukheun nyan makanan nyang neubi beuhaleue. Bèk hareuem, jinoe lheueh tapeugleh. Tacok ata kuto taboh lom. Lagèe tanyoe rhah bajèe. Lheueh tasikat, tacok leubun taboh lom. Tasikat, tacok leubun taboh lom. Pajan gleh ma? Ila yaumiddin hana gleh-gleh. Ha, bèk trok uroe kiamat. Ha, bah. Iban cit, peugleh, peugleh. Makanan beugöt tajaga. Sabab nyan duek ibadat. Iji keu lahé mantong bèk tajaga. Untuk tanyoe ingat keu Allah nak gleh nak mudah taibadat keu Allah, keu lahé mantong suah tajaga. Kon dari suci lahé mantong. Batén-batén tanyoe pun beugleh, beusuci. Ya, bèk na peunyakét-peunyakét. Nyan insya Allah, taibadat keu Allah, ringan langkah teuh taibadat. Nyang keusipu sagai lôn peugah, makanan hareuem bèk neupajoh sagai-sagai. Neubi keu aneuk neubèk nyang hareuem-hareuem, meukah batat-batat nyoe neubi makanan hareuem. Hai deungoe sapeue? Keu peurumoh meunan cit, wahai lakoe, bèk neupuwoe makanan nyang hana göt, bèk neupuwoe dari péng-péng hareuem. Tanyoe ka lheueh tapeugah, tapeungaku bak Allah bahwa droe cukôp jai desya. Nyoe bèk lé neupeubuet, nyoe ka lheueh neumeungaku tanyoe keudroe. Ha, Ilahi, ya. Nyan bèk lé, hana deungoe peugah akai bèk lé. Na neukheun nyang Ilahi, ya? Ilahi lastu li. Na neukheun. Watèe neukheun na ikhlas nyoe. Peue meukheun-kheun ju? Ha? Kon meukheun-kheun, eh? Ikhlas meukheun, eh? Ikhlas. Jadi meunyoe ikhlas, beutôi-beutôi ikrar. Ikrar sidroe ureueng mukmin keupada Allah Sang Pencipta, bèk neumayang-mayang, beubiet-biet. Jazman, beuneujazam lam até, han lé lôn ulang, ya Allah, nyan buet maksiet. Allah Maha Peungampon. Na neuteu'oh tingkatan ampunan Allah? Bak saboh uroe trok badu bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, desya lôn, desya lôn." Nyan meunyoe ka ikheun desya lôn, brat desya. Lagèe, "Umat lôn, umat lôn," nyan brat sakét. Nyan, bah. Nyan, nyoe desya lôn, ya Rasulullah. Pakon? Cukôp jai desya lé Rasulullah. Neumeudoa siat bak Allah beugeupeuampon desya lôn. Maka neukheun lé Rasulullah bak badu teuseubut. Peue neukheun lé Rasulullah? Allah, kheun, kheun, kheun. Ya, kheun, kheun keumara neuh bak badu. Ha, kheun lé Rasulullah bak badu, bak Arab, badu Arab. Kheun. Peue lôn kheun, ya Rasulullah? Ya, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunub. Ya Allah, keuampunan Droeneuh leubeh luwah daripada desya lôn. Inan na desya geutanyoe. Geupeuibaratkan desya geutanyoe bagaikan saboh titék ie nyang tacok daripada laut nyang sangat luas. Keuampunan Allah jih nyang tinggai nyang laôt. Desya tanyoe bagaikan Bagaikan saboh tamcia ie ataupun saboh titée ie. Nyang meumasalah jih kon masalah geupeuamphon lé Allah nyoe. Peue cit droe tanyoe kiban ngon Allah. Nyan nyang masalah. Bék tapeusalah Allah sabe tanyoe. Peue cit peusalah droe. Droe kiban ngon Allah, na ikhlas talakée meu'ah bak Allah. Na weueh deuh teuingat keu desya. Bék nyang na gadoh tahlôh desya gob sabe, ya Allah, hai Po lôn, ya Allah teuh. Lhôh desya droe. Ha? Geupeugah Nabi, "Tuba liman," alangkah bahagia bagi siman-siman yang selalu ingat ia akan dosanya dan lupa ia akan kesalahan orang lain. Nyang keu bahagia udeb ureuëng lagée nyan. Dek uroe geuduek geupike keu desya droe sagai-sagai gobnyan, "Ya Allah, desya lôn, ya Allah, desya lôn." Keu masalah gob hana peureulée ka teupeue gobnyan. Geuduek teunang, keudroe geuimoh, geureunungkan keusalahan droe dan geulupakan keusalahan ureuëng laén. Bék geupeugah keunan deungoe-deungoe geukheun, deungoe-deungoe geukheun lé ureuëng awai. Tanyoe nyak bék lagée panyöt culot. Gadoh lhôh droe, gadoh lhôh gob sabe, punggong droe ka itam. Na tông kalon panyöt culot, mata teuh kureueng plôh, eh. Hai, hai meuseujid, dua ribée mantong. Nyan, bék lagée panyöt culot tanyoe. Panyöt dua boh nyan. Ngon ada tiji, nyoe teutajak beuet jameun bak rumoh-rumoh ureuëng tiji. Ladôm ba suwa, ladôm ba suloh, ladôm ba panyöt culot nyan tiji. Punggong jih ka itam, tapi gadoh lhôh tanyoe sabe. Nyoe meunan cit, bék gadoh pike keusalahan ureuëng laén. Ngon tapike desya gob, malah tanyoe akan geupeutô lé Allah sijingkai, sijingkai, sijingkai ngon neuraka. Bak gadoh taingat desya, desya. Tapi Allah sangat sayang. Nyoe tatem renungkan keusalahan, taingat keusalahan droe. Sabe-sabe teuingat, uh, teuh keu desya. Nyoe Allah geupeumeu'ah lé Allah. Si bacut, bacut, bacut geupeutô tanyoe deungon keubaikan. Maka tanda ureuëng gét geupeugah, ureuëng nyan, tanda ureuëng nyan gét adalah wasail jih gét. Nyan tanda gét. Bagaimana? Wasail jih gét. Meunyoe wasail ureuëng meukat keuneuk kaya, nyan geubi laba bak meukat, nyan tanda keuneuk kaya. Meunyoe tanyoe ureuëng ibadat, ataupun tanyoe keuneuk pasoe lé Allah lam syeuruga, geubi wasail jih ibadat, teuh uroe meuseudeukah, puasa sunat, ya, ban, puasa wajéb. Nyan wasail gét. Berarti nyan tanda-tanda keuneuk gét tanyoe. Ya, ban. Doa bunoe malam beh. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi, wa rahmatuka arja indi min amali. Ya, wa rahmatuka, ya Allah, rahmat Droeneuh paleng sangat lôn harab, ya Allah, keutimbang amai lôn. Nyang hinoe membuktikan bahwa tanyoe hamba hana sapeue di hadapan Allah. Tahu kan, amalan ubé na raya jeuet tapeubuet. Tapi nyang geusah lé Allah kon nyan. Tanyoe tamong lam syeuruga biridha. Deungon ridha, deungon ridha Allah. Kon deungon amalan. Hana mupabé ngon amalan. Meunyoe keuneuk peugét peurhitungan lé Allah dari nafah ka geubi, mata peuteubleuet, punyueng deuh, aki meujak-meujak geulakée bayeue mandum lé Allah. Deungon amalan geulakée bayeue. Hana ék bayeue cit. Ya, bah. Maka hana mupat pih. Maka neukheun lé Rasulullah bak badu nyan, "Kheun lé gata doa nyoe lhée goe." Kheun lah badu lhée goe. Kheun lé Rasulullah bak badu, "Beudôh, ya woe. Desya gata abéh geupeugléh lé Allah." Nyoe ingat, desya nyang meunyangkot deungon Allah. Meunyoe desya ngon makhluk hana amphon bak Allah, melainkan amphon bak makhluk. Ya, na neucok ata gob pulang, nak mangat neuwoe bak Allah. Nak leupang dan tawoe bak Allah. Na utang neubayeue, bék jeumot neumutang boh bak bayeue. Talakée singa rusa, singa rusa. Peucit nak mudah até neuwoe bak Allah, nak mangat até neuwoe bak Allah, neupeutoe droe deungon Allah, ubé na desya-desya nyang meunyangkot deungon Allah, lakée amphon bak Allah, Na tinggai seumbahyang neuqadha, na tinggai puasa neuqadha. Meunyoe ka payah boh kafarah ataupun fidyah neuboh. Nyan bah, seuleubeh nibak nyan ka lheueh neupeubuet, ya Allah, laén lôn seurah bak Droen. Keuampunan Droeneuh sangat lôn harab. Nyan bah. Tawoe lom keudeh bak seut bah. Ala zikrika wa syukrika. Ya Allah, neubantu lôn agar lôn mampu lôn syukur keupada Droeneuh. Nyoe cukup jai nikmat ka geubri lé Allah dum geutanyoe. Na pernah kah meurasa tanyoe tasyukur teuhadab nikmat nyan? Meunyoe hana, talakée bantu bak Allah untuk mampu tanyoe bersyukur keupada nikmat nyang ka Allah bi nyan. Geubri seuhat, syukur deungon seuhat, pergunakan seuhat nyan bak teumpat nyang neuridha lé Allah. Jak beuet bék beu-e, seumbahyang beujeumeut. Nyan tanda syukur tanyoe teuhadab seuhat nyang geubri lé Allah. Bék watée ka keunong lumpuah barô teuingat keu Allah. Ubena seumayang maka lôn peugah bak aneuk muda-muda, bék ka keubah seumayang. Teungoh watée ka tobat, hék kheueh. Payah ka qadha mandum man puat seumayang nyang ka tinggai. Maka aneuk-aneuk miet, aneuk-aneuk droen nyang gohlom balek neujaga beugét. Bék brat hék singoh yue watée tobat ngon Allah. Wajéb payah taqadha ubena seumayang ka tinggai. Han geupeuleueh tanyoe lé Allah meunan-meunan. Sabab lam syeuruga Allah cukup brat nikmat nyang han jiteumé lé ulée teuh, walaupun neubayang-bayang sang meunan. Dan neudeungoe surah-surah kitab dan neubayang meunan sang nikmat. Kon, cukup brat mukhalafah deungon ingatan geutanyoe. Maka hana meunan-meunan tanyoe capai syeuruga Allah. Seumeuntara peurintah Gobnyan hantom peureunah tapeubuet, doa tiep-tiep uroe tabeuet. Beuna malée bacut ngon Allah. Dan meulakée bak Allah beuna rasa malée. Cukup jai ibadat nyang ka neukeubah. Cukup jai buet-buet nyang geupeurintah lé Allah hana neupeubuet. Tapi mantong beuhe cit neulakée bak Allah. Tapi jeuet cit neulakée, pan lakée meulaén. Ha. Tapi bék lé neulakée le-le that raseuki, ya. Neulakée mantong lagée lôn peugah tanyoe. Ya Allah, neubri beu-ék lôn ingat keu Droeneuh, dan neubri beu-ék lôn syukur ateueh nikmat nyang ka neubri lé Droeneuh keu lôn, ya Allah. Nyan nyang cukup brat peunteng. Beunalah tanyoe sidroe hamba nyang bersyukur keupada Allah ateueh ubena peubrian. Bék jeuet keu hamba nyang kufur ateueh nikmat Allah. Nyang cukup jai geubri nikmat mantong meurasa han seb lom. Pakon meunan? Sabab até tanyoe ka seumpit. Meunyoe até hantom peureunah taingat akan Allah, até nyan geubri seumpit lé Allah. Cukup brat seumpit lam keuhidupan, padahai hareuta teuh cukup jai, tapi mantong han seb. Tapi meunyoe até ka geupeulapang lé Allah, até nyang ka toe ngon Allah, 10 ribée seb péng siuroe. Tapi meunyoe até nyang geupeuseumpit lé Allah, 100 juta jeuet tamong, mantong susah. Nyan até nyan hana teunang, sampoe woe bak Allah hana teunang. Nyan hana geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah," hana. Sabab pakon? Tanyoe hana teunang tawoe bak Allah teuingat deungon hareuta. Meunyoe tadeungoe ceurita lam kitab Kasyful Ghummah nyan di sampéng furu' masail, masalah maté mandum. Lé geupeugah inan, meunyoe tanyoe le takeubah hareuta lam donya, watée tawoe bak Allah hana teunang deuh, teuingat deungon hareuta likot. Maka meunyoe tawoe bak Allah hana teunang, sama deungon tanyoe hana ridha meurumpok ngon Allah. Watée hana ridha meurumpok ngon Allah, nyan hana peuharab Allah geupeurumpok droe ngon tanyoe, han. Nyang geupeugah lam kitab nyan, karya Syekh Daud Al-Fatani. Nyang na. Jadi, bék that neukeubah, hai ka hana takeubah sama sekali, kiban bék takeubah. Tapi tanyoe bék terpukau deungon hareuta nyan sampoe tuwoe keu Allah, bék meunan. Bék sampai-sampai deungon hareuta dapat peujiôh tanyoe ngon Allah. Bék lagée nyan taudeb ngon Allah. Beucroh, beuikhlas, beuyakin akan Allah geupeuamphon desya geutanyoe. Dan tawoe lom bak sot, bak lagée keureutah putéh nyang watée talahé bak ma teujameun. Ya, likot manyang na saboh teuk. Ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Mungkin tanyoe taibadat galak teuh, tapi lagée ibadat kilat kadang. Keurupang keurupum, keurupang keurupum, ka lheueh. 2 minét clear seumayang. Lagée sampo. Gleh. Neupeucroh ibadat peunteng. Maka meunyoe tanyoe mita keudamaian dalam ibadat, Neupeusempurna ibadat. Lagée bihuquqiha, dengan haknya ibadat. Tapeusempurna ibadat dengan haknya, meunyoe ingin droeneuh neumeurumpok teunang watée neuibadat. Neusujud beupah, neutasbeh beupah, segala macam beupah, neutôb aurat beupah, mandum-mandum beupah. Nyan akan meuri teunang nyaman dalam ibadat keu Allah. Nyan nyang penting, sabab ureuëng ibadat mungkin ramé. Bihusni nyan mungkin agak kureueng. Maka doa tanyoe cit bak Allah, "Ya Allah, neubantu kamoe, ataupun neubantu lôn, ya Allah, agar lôn mampu lôn peujroh ibadat keu Droeneuh, ya Allah, beusempurna lôn peubuet." Meunan cit ureuëng agam nyang beusok-sok kupiah, pakèk kupiah dan ibadat. Nya, beusempurna neutôb aurat beupah. Hah? Bèk ngon badan neuseumayang. Pakèk keunan lagèe ureuëng woe imeum, ureuëng agam, ngon kamoe agam. Pakèk jak ateueh keunoe. Sabab tinggai tôb aurat pusat dan teuôt. Kèk yue keunoe seumayang ju. Meunyoe ngon Allah tanyoe lagèe nyan dan ibadat, di hana cara di udép. Meunyoe ngon manusia malèe tanyoe meurumpok meunan. Tapi meunyoe ngon Allah hana malèe teuh. Ya, bah keucuali memang bak teungoh blang hana sapeue na laén, nah. Nyan hana apa boleh buat. Tapi meunyoe mantong na neupakèk. Nyan bak neulhat rida-rida beuraya. Hana meudaleh cit i rumoh. Sabab rida nyan kon keu ureuëng malém jih. Cuman nyan pakaian ureuëng malém, tapi kon keu ureuëng malém tau. Jeuet tapakèk tanyoe i rumoh. Kadang suboh-suboh, ha, tiju lhat rida ju beuraya. Mungken ngon rida nyan meutamah khusyuk, pat teuntèe. Nyan ban kahi that malém droe. Nyan meutamah khusyuk, ha. Ya. Ka that mabu ka droe ku. Nyan ban. Sampai peurumoh tanyoe salah tingkah deh kalian. Oke, pane aulia terus suboh-suboh. Ya, bah, maka keu meunan. Tapi bèk na cit lam até ya, teumeude-meude meunan. Nyan jeuet ipeukureueng pahala ibadat. Ya, bah, tan ibadat bèk tapeudeuh-peudeuh bak gob. Nyan teumasuk dalam husnul ibadah. Dari ibadah keu rencana tapeudeuh bak gob. Sabab hana faedah peudeuh bak gob. Lagèe soe teuh tanyoe. Lagèe ureuëng keu geutanyoe meunoe, hai that carông droeneuh. Nyang teupeu carông tanyoe cit. Jadi watèe kheun carông bèk meunoe tanyoe. Biasa mantong. Sabab meunyoe kheun carông di meunoe nyan dapat meukureueng beuna malang-malang tanyoe. Tapi watèe kheun bangai tu'ét teuh, watèe kheun carông panyang teuh, nyan meuefek berarti. Tapi kiban cit, óh watèe kheun bangai lagèe biasa lagèe droe teuh. Óh watèe kheun carông pih lagèe droe teuh hana meuubah. Sabab nyang bangai ngon carông keu droe teuh. Jadi peue meuefek ngon haba gob. Jadi meunan, óh watèe pujoe bèk meulambong. Ya, ban watèe dihina pih bèk sang meurasa reundah that. Ya, peue cit ausatuha, siteungoh-teungoh mantong. Ya, ban rilek. Ya, jadi tanyoe hanya lagèe nyan dalam udép. Hana kacau pih ngon makhluk. Aman, teuntram, nyaman. Keu gob hana beungèh teuh. Ngon Allah paih hubungan. Tapajoh peue nyang geubri lé Allah. Hana tasaba. Nyan syeuruga Allah ka ipreh-preh droeneuh nyoe lagèe nyan udép. Ngon ureuëng hana beungèh-beungèh. Maka lôn peugah teukeudi na haba nyang neudeungoe-deungoe, ya. Nyan bèk lé neucok neupeutamong keunoe. Kareuna ata nyang tadeungoe gohlom teuntèe sama ngon ata nyang takalon. Kadang-kadang leubeh bak geuba, kadang-kadang kureueng bak geuba. Deungon leubeh dan kureueng nyan dapat meuubah peurasaan geutanyoe keu ureuëng nyan, nyan ka desya baten tanyoe. Peue cit, musyahadah jikalon keudroe. Na meunan. Jadi bèk awai that lé tadeungoe haba gob lheueh nyan taputa ju ngon ulèe teuh, lheueh mè ju até sampai malam-malam hana teungeut. Ya, bah. Hah? Nyang keu meunan. Neujaga droe beugöt that. Nyang sipeuet teuk, nyang penting that. Aurat beugöt that neutôb, hah? Nyoe nyang penting that lôn peugah ureuëng-ureuëng inong. Boh inoe boh gampông lôn sama, man lôn peugah. Bapak lôn jak lôn peugah that meunoe. Ha, kadang-kadang ureuëng inong watèe geuteubiet gak rhom-rhom ngon daster geuteubiet, ya, masya Allah. Peue ngon daster, jilbab tang ngon daster meunan. Ya, dosa, ha? Dosa. Nyoe ka neuteubiet u luwa rumoh, nyan neutôb droeneuh beugöt. Ya, bah hai jih jilbab, entah jilbab lé beuna, beupanyang bacut. Nyoe lôn peugah keu göt, kon keu beungèh. Ya. Oh, meunyoe gohlom ék, neuusahakan bacut-bacut beu-ék. Beu-ék neujaga droe, beu-ék neutôb. Karena nyan wajéb ateueh droeneuh. Kon sunat, huköm wajéb. Ha, wajéb. Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala meunyoe tapeubuet, geuazeueb lé Allah meunyoe takeubah. Nyan takrif wajéb. Maka neujaga, nyoe taibadat tatem ngon Allah. Maséh hana tem peujiôh, nyan na peungaroh lam ibadat droeneuh mungken. Ibadat neutem, tapi maséh hana jiôh, padahai seumayang nyoe, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Tapi mantong buet-buet mungkar, nyan meuefek dalam ibadat mungken nyan. Mungken ibadat kureueng paih. Kon salah ureueng ibadat, ibadat droeneuh kureueng paih mungken. Nyan na payah peupah ibadat lom nyan. Jak bak teungku jak teh Fatihah. Peue na meukabom-kabom, peue na ipo ibabah ateueh jimoh teungku, lagèe geupuroh Fatihah droeneuh. Kadang hana lé igoe, muprap-prop na nyan, lagèe ureueng tuha pajoh timphan na. Ya, meunan. Ya, meunan lah kira-kira. Jadi kesimpulan daripada mauizah ulôn tuan, tiep-tiep buet mi meutuwah ayah-ayah lakèe bantu bak Allah. Bèk deungon ikhtiar droe mantong. Bèk sang-sang droe mantong. Lakèe bantu bak Allah. Ya Allah, lôn pula padé, neubantu lôn, ya Allah, beugöt padé. Ya Allah, lôn jak beuet neubri, ya Allah, beumuphom. Mandum-mandum lakèe bantu bak Allah. Sabab Allah ék geubantu. Allah ghaniyun 'anil 'alamin. Allah kaya that. Ghaniyun mutlaqun, kaya mutlak Allah. Kon lagèe kaya tanyoe. Tanyoe kaya meukayém. Ha? Glah keu bu han glah keu kupi phét. Nyan tanyoe, nyoe péng deuh. Ha? Dalam bantai duek pijét tanyoe. Nyan bah, tanyoe hana kaya, Allah nyang maha kaya. Maka ubena buet lakèe tulông bak Allah. Peu kheueh nyan ibadat sekalipun, apalagi untuk peujiôh maksiet. Nyan bah. Contoh neukalon watèe geukheun lé Teungku Imum, "Hayya 'alas shalah." Peue jawaban tanyoe? Peue jawaban tanyoe? Ha, pakon han geuyue kheun hayya 'alas shalah lom? Sabab tanyoe hana mampu untuk dan ibadat meunyoe kon pertolongan, maka kheun la haula wala quwwata illa billah. Ka hana geuulang ata that. Watèe jihôi jak taseumbayang, meunyoe hana geutulông lé Allah, han ék tajak. Meuranté bui baki teuh. Harôh tabeudôh. Apalagi suboh. Ha, suboh brat lom. Maka oleh karena demikian, bèk tuwoe-tuwoe ingat keu Allah, lakèe tulông bak Allah ubena urusan lam donya nyoe. Mulai phon taduek sampai tadong, óh lheueh nyan taéh, tabeudôh éh, mandum sabe-sabe lakèe tulông bak Allah. Hanya sekian yang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Semoga jeuet keu manfaat bagi ulôn tuan sendiri dan bagi seluruh jamaah yang dirahmati oleh Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.